İsmail Gasprinskiy Kün doğdı. Milliy roman. 1905 sene. Muarrir diyor ki, ikâyemde şairane bir lisan izlenmesi. Şair degilim, olduqça sade yazacağım. Şu sadelikte em hayli husurlarım ve ediplerin hoş körmeyecekleri hayli ibarelerim belki bulunacaqtır. El olduğına cömerttir, nem bar, bermege çalışırım. Oquyan da bahısını afu qılursa, bu da bir ikâye olur keter. Deñiz kenarında. İkâyemde isimleri eşitilecek bazı adamların al ve evalı tamamen naqış ve beyan olunmadığı ve bazı vaqialar pek muhtasar beyan etildigi duyulur ise, bu da afu etilmelidir. Çünki tarih yazmıyorum, er şey açıq söylensin, ancaq şurasını temin eterim ki, er kördigimi ve eşittigimi doğru yazacağım. Qara deñiz cağalarında bulunan şeerlerden Es şeeri pek işlek bir şeerdir. Bahusus yaz ve küz vaqtı bu şeerge Rusiye içlerinden bir çoq musafir ve seyah kelip, şeeri bire-bir daa arttırıp canlandırırlar. Şeerin çetinde kenarı deryada yüksek qayalıqlar bardır. Bunların biri üstünde sade ağaçtan yasalğan oturğıçta bir genç qız ile bir yigit deñizi seyir ve temaşa etip turduqları körülirdi. Sene 1879 sentâbr başları edi. Aqşam yaqın ve kün qonmaq üzre deñizin suvlarına batacaq bir ala kelmiş ve ziyaları ile suvlarğa altın, kümüş renklerni bermekte edi. Ava tınç, deñiz uyumış, şuvultısı eşitilir-eşitilmez edi. Yigit deñize baqmış, fikre dalmış bir alda bulunıyor edi. Qız bir-eki mertebe bunıñ tarafına başını çevirip baqtıqtan soñra, Efendim, siz yene Asiya sahralarına, Altay dağlarına daldıñız qaldıñız, dedi. Ebet, aqqıñız bar, faqat ayıp buyurmañız, hanım. Söylenecek ve hanımları eglendirecek kemalatım olmadığı size malüm, diye yigit cevaplandı. Dedigim bu degil. Şu sizi daim fikir ettiren, meşğul etken uyumış, belki de cansızlanmış şarqta bir o qadar fikir olunacaq bir şey körmeyurım. Siz köremedigiñiz içün olmaması lâzim kelmez. Er alda, zannım ve nazarım şudır. Ola bilir, amma menim nazarım başqadır. Meni Ademniñ beşigi, din ve medeniyetlerniñ ocağı, evlâd-i beşerin nısfınıñ mekânı olan Aziya pek büyük diqqatlarğa lâyıqtır. Evalı zahire ve batınası kişiyi ne qadar meşğul eterse, çoq körülemez. Barsın, siziñ dedigiñizce olsun, biz evelki bahsımıza kelelim. Bir rus qızı sevseñiz, atta aşıq olsañız, nişlediñiz? Bu kibi bir tesadüften daim qaçınmaqta olduğımnı söylemiş edim. Bu cevap degil. Göñül delidir. Aqar keter zapt etilmez, bu alda nişlersiz? Bilmiyorum, lâkin şöyle deli göñlü zapt ve teskin etmege çalışır, çabalardım. Bu yengil ve asan bir iş degildir. Biliyorum, amma yene olduqça muqavemet eterim. Güzel, amma bu cevaplardan al-ı ruhiyeñizi añlamıyorum. Muabbet, saadet qadri bilmez adam degilsiz. Din-i İslâma kelince, kitabiy bir qız tezevvüci musaittir. Ebet, musaade bardır. Faqat bendeniz bu musaadetten istifadeyi munasip köremiyorum. Acayip! Bu nedir bu? Taasibin niayet derecesimi yaki peyğamberden daa ziyade müslümanlıq davasımı? Haşa, ne o, ne bu. Sualiñizniñ ibareleri başqa ağızdan çıqmış olsalar, canım ağırırdı. Bekim, teşekkür etiyorum. Lâkin ale meslek ve efkârıñıznıñ sebebine iremiyorum. Fikirlisiz, mutaasip degilsiz, qadırdansız, issiyatı aşıqaneniñ ülüyetini biliyorsız. Qavlen böyle bir muabbetin din ve ahlâq nazarından caiz. kördigiñiz sürette ne içün amelde qatiyen maqbul köremiyorsız? Onıñ içün ki, baqış ve nazar ile amel ve icra arasında büyük bir şey bardır. O nasıl şeydir? Dünya yaki ömür, bu ne demek? Göñül ve ifkâr ile ömür ve dünyanıñ iqtizası daim bir olmağandır. Göñlüm bir tarafa sevq ete bilir, çeker, amma dünya ve eval diger tarafa celp eter. Göñlü zapt ve teskin etmege mecbur eter. Pek güzel, böyle ise sizi halqıñ deyeceginden çekiniyor kibi körüyorum. Göñlüñizni pare-pare etecek qadar quvetke malik olıp da, avamıñ nazar ve tiline muqavemet etmedigiñize taacip etiyorum. Bu dünya ufaçıq ve qısaçıq bir dünyadır. Beş-on senelik ömrü saadet hal ile, yani göñlüñ istedigi kibi keçirmek insanlıq alından degilmidir? Ebet, er bir insan dünyasını göñlü ve arzusı istedigi sürette keçirmege aqqı bardır. Lâkin mende bu haqqı-seadet yoqtır. Qız ayran olıp yigitniñ közlerine baqtı ve yigit ise al ve davuşını bozmayıp, Hanım, men size bir aralıq demiş edim ki, kendim içün ömür etmeyecek, milletim içün yaşayacağım. Men bir ecnebiy hanesine kiyev olursam, milletimden tabiy bir derece ayırılmış bulunacağım. Bu ayrılıq fikri göñlümi qurutmaya, buzlatmaya yeterliktir. İleri zamanlarda belki allar başqalaşır, amma şimdi milletim şöyle aldadır ki, olduqça fikir, aqıl, muabbet, himmet, bütün, bütün buna berilmek lâzimdir. Dünyaca dinim yaki qaidem budır. Bu dedikleriñiz pek yüksek, pek ince bir şey körünüyorlar. Belki, men başqa bir türlü tarif ve beyan-ı hal bilmiyorum. Afu buyur. Aman, efendim, darlandıñızmı, nedir? Hayır, nege darlanacağım? Söyledigim ve nazarım yañlışmı, degilmi, bilmem. Lâkin söyledigim imanımdır. Quru-quruya yükseklik satan degilim. Bu sözleri söylemek ile beraber yigit saatını çıqarıp baqtı ve, Maña kelecek adamlar bardı, buyurıñ şeerge qaytalım, diye oturğıçtan köterildi. Qız da yerinden turıp, yigit ile qoltuqlaşıp, aqırın tağşılıqlardan keçip, şeerge doğru yürüdiler. Qıp-qızıl kün deñize batıyor, suvlar da kenarın çaqıl taşlarına da sarılıp, da qaytıp, duyulır-duyulmaz davuşlanıyorlar edi. Daniyal bek. Volga boyu vilâyetlerinden Es guberniyasındayız. Ufaq bir suvnıñ sol tarafında Mihaylovka nam büyük rus qariyesi cayramış, bunıñ qarşı tarafında yüksekçe maalde Batırbay Qantemirovnıñ buhariy maşina degirmeni ve sarayları bulunıyor. Rus qariyesi ile Batırbaynıñ devlet hanesi arasında suv kenarı toğaylıq bulunıp, suv ve toğay boyu eki-üç 100 arşın kenişlikte öskün tallıq bar edi ki, adeta tal ormanı edi. Mihaylovkadan Batırbay mülküne ketken araba yolu bir vörst yarım qadar karyerden aşağıda bulunan ağaç köpürden keçip tallıq boyu Batırbaynıñ hanesine keliyor edi. İşte, şu yol ile aqırın-aqırın keziniyor kibi bir adam köpürden keçip saraya doğru keliyor. Sene 1881 avgust başlarınıñ bir sabahı edi. Mezkür yolcu 30 yaşarlıq sağlıqlı, boylu, qıyafetli bir kişi edi. Başında şlâpa, elinde ağır tayaq ve yengil paltosı bar edi. Ara-sıra şu kenarı tallıq ceetine diqqat ile köz taşlap yolunda ileriliyor edi. Qarşı töpede Batırbay saraylarınıñ ocaqları körüniyor ve Mihaylovka tarafından rus şarqıları ve nağmeleri eşitiliyor edi. Araba yolundan tallıqqa doğru ayırılıp ketken yayan yolu köründigi ile bizim yolcu tallığa çevirilip, şunıñ içerisine dalıp ketti. Tallıqta ağaç ve tahta ile çevirilmiş qapısı bozuq bir azbarğa rastkeldi. Yolcu şu azbarğa kirip qapısı qarşısına yere tüşmüş qalın bir ağaç parçası üstüne oturdı. Bu mahal yola qarşı keldiginden kelip keçenleri körmek mümkün edi. Kişimiz papiros yaqıp saatına baqıp etrafına bir nazar ettigi alda. Dört tarafı ağaç ve tahta ile çevirilmiş hayli meydan, lâkin taşlanmış parnikli bir azbarda bulundığını añladı. Zaten, izleyip keldigi mahal de bu edi. Kişimiz araba yolundan çıqıp tallıq içine kirdigi vaqıt, Batırbay sarayları tarafından tallığa doğru eki qaraltı acelece kelmekte edi. Başları şallar ile örtülmiş, biri ileride ve biri bunıñ arqasından kelir edi. Aşağı toğaylığa tüştikleri kibi tallığa kirip ve böylece yoldan közden qaçınıp harabe azbarğa doğru yürüyorlar edi. İleride kelen Batırbaynıñ qızı Leylâ hanım ve öteki onıñ asrav cariyesi Gülcemal edi. Leylâ hanım 18 yaşında, aq yüzlü, mavı közlü, uzun qara saçlı, boylu ve nazik qıyafetli güzel bir qız edi. Harabe azbarıñ yıqılmış qapısına yetiştigi ile iç çekinmeyip içeriye kirdi. Gülcemal ise qapıda toqtap qaldı. Leylâyı kördigi ile kişimiz ayağa turıp bir qaç adım qarşısına barıp selâm berdi. Qız selâmını alıp közlerini köterip baqtı. Baqışlar bir-birine rastkeldi. Eki tarafıñ közlerinden numayan ve zahir olan ateş-i muabbet ve sevinç söze, kelâma acet qaldırmıyor edi. Ayran-ayran baqışlarda lisan ile tarifi mümkün olmayan alda beyan etileyurdı. Bir-eki saniye böylece keçti. Qız hissiyat-i nazikânelerini zapt eterek, yigitten evel söze başlap, dedi. Canım Daniyal ayıp eyleme. Seni hanemize aldırıp musafir etemedim. Üç künden beri balçıqlı, çamurlı rus mujikniñ yurtunda qalıyorsıñ. Kim bilir ne qadar raatsız olursıñ. Anayğa söyledim, fayton yollap aldırıñız dedim. Razı olmadı. Ataydan qorquyur. Canım Leylâm, bu qadar telâş lâzim degil edi. Atta menim keldigimi söylememiş olsaydıñ, daa güzel olurdı. Bizim adetlerin, resimlerin qaidesi malüm ya. Malüm, amma, canım, 40 musafir kelir ise bol-bol yer bulunacağı alda seniñ Mihaylovkada pis bir bölmede iqamet ettigine göñlüm bir türlü tahammül çıdam etemedi. Başqa çarem de yoq. Teşekkür etem, Leylâ, teşekkür eterim. Raatsızlıqlarıñ cümlesi unutılır keçer keter. Sen sağ ol, melegim. Davetime binaen bu mahalle keldiñ. Mence, al ve taqdirim pek müim künleri yetişiyor. Neler olur, neler olmaz. Bunıñ içün seni köpürde öz ağzından cevap almaq istedim. Melegim, maña refiqa olmaq hususta ümkün qattımı? Söyle. Ebet, bekim, lâkin rica eterim, bir daa menden bunı sorma. Yazmış edim, inanmıyormısıñ? Aman, cani, rencide i hatır olma, inanmamazlıq degil, lâkin mesele müimdir. Künlük degil, ömürlik bir iştir. Bir daa fikir ile, daa vaqıt ve fırsat bar. Neyi fikir etecegim? Beyligim, malım olmadığımı ve bundan böyle alıştığım raatları mende körmeycegim. Daniyalım, seniñ alıñ maña malüm, fikir etecegim etilmiş, bitmiştir. Tekrar fikir ile, kim bilir menim alım ileride ne olur, belki iş ve rağbet saibi olurım, amma iç derecesinde qalıp berbat olacağım daa da ihtimaldır. Sen de menim ile yanar, harap olursıñ. Cani, olacaq ne ise, barsın olsun. Refiqalıq ve muabbet em aq kün, em qara içün degilmidir? Seniñ ile beraber er türlü belâya ve ihtiyaca qatlanmaya razım. Daniyal, saña ne qabaatım bar ki, maña böyle ağır hayallar kösterip, ağuvlı sözler söyleyursiñ? Leylâm, sus endi. Añladım, cani, qabul ettim. Nasıl teşekkürler etecegimi bilmiyorum. Sağ ol. Ömrüm boyu qader-ül-hal elimden ne qadar güzel işler kelirse, cümlesi seniñ mihri maneviñ olacaqtır. Meni pek ziyade qıymet ve qıybet etiyorsıñ, cani, men de teşekkür etem. Bugünlerde pederim qaytacaq, ayaqlarına yıqılır, yalvarır, musaadesini, duasını alırız. Men de buna ümütvarım, amma yine red yolunda devam eterse, şu deftere yazdığıma köre areket etersiñ, diye, Daniyal bek Leylâya fil tişi qaplı ufaq defterçik berdi. Daniyal, qaçıp ketmekmi lâzim kelecek? Hayır, lâzim olmaz, zan eterim, ancaq defterde kösterdigim yolda areket etersiñ. Havf ve endişede olma, menim içün saña uzun qulaqtan er ne eşitilirse, inanma. Pek güzel, cani, ne yazmış isen, arif be arif icra eterim. Demek oldı ki, ömürlik ittifaqımız vaqa yalıñız bir duası qaldı, degilmi? Ebet, cani. Böyle ise bir qolunı olsun ber de öpeyim, cani. Qız bu ricayı eşitigi ile, bir adım-bir adım keri çekilip qorqmuş bir melek sıfatına kelip, Hayır, Daniyalım, buna razı olmam. Eger muradıñ meni imtihan etse yahşı degil. Çünki namus ve iffetime şek ketirmege aqqıñ yoqtır. Eger muradıñ izhar-ı muabbet ise sabır ile, cançığım. Em maña hatırmend olma. Biliyorsıñ, men seviyorum. Sen içün er kün Quran olmağa azırım. Lâkin sabır qıl bekim. Kün kelir ki, muabbetle bir baqışıña bütün dünyamı fida eterim. Leylâm, seni sevdigimden ziyade sevmege mecalım yoq ki. Aqlısıñ, cani, hata ettim, ayıp etme, afu eyle. Qıznıñ muabbetli-muabbetli baqışları afuya delâlet etiyorlar edi. Bahtiyar Daniyal bek ise yer melegi kibi iffetli ve pakize qıza baqıp ayran qaldıqta, azbar qapıdan içeriye asrav qız qoşıp kelip, Vay, endi nişlermiz, atlı-arabalı cümle halq keliyor haberini Leylâ hanım Daniyala hitaben, Bunlar bizim anay ile asravlar olsa kerektir, yurttan çıqtığımı duymuşlardır, dedi. Bekim, tezrek bu mahalden çekil. Acelesi nedir, Leylâ, men oğru ya qaçaq degilim, kelsinler, körüşirmiz, daa güzel olur. Hayır, bekim, hayır, ket, meni seviyorsañ, rica etiyorum, ket, ahırısı emir etiyorum, ket. Pek alâ rica etiyorsıñ, Leylâm, ketiyorum. Sen özüñni hıfz eyle. Sağ ol, cani, diye, Daniyal bek sevdigi Leylâsına bir nazar-ı şefqat taşlayıp, Yolbars kibi tahta hisardan atlayıp, qapınıñ qarşı tarafa tallığa tüşti ve 20-30 adım ilerideki alda bostanlığa kelip kirmiş bir çoq qadın-qız sesleri eşitti. Toqtadı, qulaq saldı. Leylâya imdat lâzim olmadığını añladı, çünki kelenler Leylânıñ ögey anası ile qardaşları olduğuna üküm etti. Bu alda tallıqtaki bataqları aylanıp-dolanıp ve bazan balçığa batıp, rus qariyesi canibine doğru yürüdi. Biraz meşaqqatlanıp yürüdikten soñra taptalmış bir cayav soqağına rastkeldi. Bu soqaq Batırbay sarayından qarşıdaki Mihaylovka qariyesine ketken kestirme yol olduğı añlaşılıyor edi. Daniyal bek bu yola çıqtıqta bay yurtu tarafından bir çoq davuşlar eşitiliyor edi. Degirmenniñ sızğırığı ötkün-ötkün sızğırmaqta edi. Daniyal buna emiyet bermeyip çıqtığı yol ile Mihaylovkaya doğru yürümeye başladı. Üç-beş sajen yürüdimi-degilmi, bir de arqasından davuş keldi, Qaraçı, ötken kün kelip ketmiş advokat şol edi sözleri eşitildi. Daniyal bek aylanıp baqtığı ile arqada degirmen hadimlerinden eki kişiyi kördi ve aman toqtap bunlara Ne istiyorsız sualini berdi. Biz saña ne istedigimizni kösterirmiz. Hanımı alıp qaçıp döndürecek ediñ. Toqta, biz saña, dediklerinde Daniyal iş yañlış olduğını körip, aman cebindeki revolveri çekip, Qardaşlar, zanıñız yañlıştır, men elhamdülilâh musulmanım, dese de, degirmenciler qarşı yürümege başladılar. Mahal tenha, orman içi, al ağırlaştı. Daniyal hanını bozmayıp, Turıñız, bedbahtlar, eceliñize sebep olursız, diye, revolveri menzile köterdi ve degirmenciler yaqınlaşmaqta olduqlarından urmaq niyetile bir qurşun attı. Qurşun pek yaqın öttiginden degirmenciler şaşırıp toqtadılar. Daniyal bek bu tesirden istifade eterek, Qaytıñız, yaki ekinci qurşun ötip ketmez. Men de sizler kibi musulmanım. Bayıñız ile işim bar. Asravlarnıñ işi degil, diye aqırın-aqırın yürümege başladı. Cesaretlenmiş degirmenciler öz arası söyleşip yene bekin arqasından yürüdiler. Daniyal biraz hiddet keldi. Çevirilip revolveri köterdi, faqat çeresindenmi, areketindenmi ükümi qatiy eseri körünmiş olmalıdır ki, hadimler aman yolun eki tarafına atılıp, tal ağaçları arqasında setr oldılar. Daniyal tekrar çevirilip, aqırın-aqırın yoluna devam etti. Arqadan davuş kesildi. Degirmencileriniñ qayttıqları añlaşıldı. Bundan soñra biraz acele yürüyip suya yetişti ve atlayıp Mihaylovka tarafına keçti. Böylece, selâmetke ayaq basıp, qariyede toqtaldı, mujik yurtuna keldi. Şimdi siz deye bilirsiz ki, degirmenciler Daniyal beki ne içün rus zan ettiler? Bunıñ sebebi bar. Leylâ ile körüşmege Daniyal hafiyen kelmiş edi. Bunıñ içün rus qariyesine tüşmüş ve özüni advokat Afanasyev diye köstermiş edi. Leylâyı rastketirip, keldigini haber bermek içün, yazdığımız vaqiadan bir kün evel Batırbaynıñ yurtuna barıp, baş degirmenci qarşı çıqtıqta, advokat olduğını ve bayı körmek istedigini söyleyip, bunıñ ile hayli muqaleme etmiş edi. Leylâyı ya gülbağçada, ya sarayın penceresine körerim ümüti ile baş degirmenciyi söze tutıp, şundan-bundan sualler ederek, aşağı-yuqarı yurt qarşısında dolaşmışlar edi, amma ne fayda, Leylâdan iç eser yoq. Batırbaynıñ şeerge kettigini degirmen başından añladığı ile Daniyal bek qaçan kelirler demiş edi. Dört-beş künlerden kelseler kerek cevabını alaraq, Afanasyev kelip ketti deseñiz bay bilir ibaresini atıp, Daniyal bek Mihaylovkaya qaytmaq üzere degirmenci ile vedalaşmış edi. Degirmenci degirmene ve Daniyal bek aşağı toğaylığa doğru yürüyip ketmiş edi. İkâyemizniñ başında Qara deñiz kenarında bir rus qızı ile muqalemesini naqil ettigimiz yigit, bir sene soñra Volga kenarında tallıq içinde kördigimiz Daniyal bek olduğını sezmiş ya duymuş olmanıñ taacübe aqqı bardır. Aşq ve muabbet tanımaz, sefa ve zevq istemez, em vucudını, canını milletke vuquf etmiş kibi körünen şu yigit bir sene öter-ötmez tebdil-i meslek ederek Leylâya mecnun olmuşsıñ. Qız gül olsun, yigit bülbül, amma vucudım milletke feda sözü ile tallıq tenhasına aşıq ve maşuq olaran qafiyen körüşmek kelişmiyor kibi körüniyor. Körüniyor, amma eval-ı ruhiye başqa bir alemdir. Bazı aqla maqul körülmeyen şeyler ruhaniyetke maquldır. İkâyeniñ ilerisinde bu da añlaşılır. 1880-nci sene edi. Moskva cümle Rusiyeniñ etnografiy sergisi teşkil olunmış edi. Rusiye devletinde sakin cümle milletlerniñ eval ve zenaatları ve oturışları ve üner ve medeniyet dereceleri ve adatı mahsusaları körülmek, temaşa etilmek üzere er milletniñ nümüne-i alı olaraq şubeler tertip olunıp, cümleden keregi qadar adam davet ile milliy eşyası ve emtiyası cem olunmış ketirilmiş edi. Sergide polâk, fin, latış, ermeni, gürci, yahudi ve sair aqvamnıñ şubeleri bulundığı kibi, sart, qırğız, başqırt, tatar, yakut, azerbaycan, qumıq ve çerkes şubeleri tertip etilmiş ve er millet öz al ve adatı mahsusanında temaşaya qoyulmış edi. İşbu milletler sergisi, milletler imtihanı yaki mizanı kibi bir renkte edi. Zahiren, musulmanlarnıñ şubesi sairlerden daa qızıqlı ve şayanı temaşa olduğından, seyirciler eñ ziyade bu dairede kezip dolanıp, bizim Asiyaya diqqat etiyorlar edi. Ruslar olmuş, Avrupadan kelmiş musafirler olmuş, bu şubeyi ziyaret etmedikçe sergiden çıqmazlar edi. Vaqian, musulmanlarnıñ özleri ve kiyimleri ve eşyası ve adetleri bam-başqa olduğından ruslar ve avrupalılar nazarında daa qızıqlı körüniyorlar edi. Qar kibi ap-aq çalmalı, qızıl, yeşil halatlı turkestanlılar, zor teri qalpaqlı azerbaycan türkleri, incili kelipoşlu qazan bayları ve kümüş quşaqlı qırğız sultanları, kümüş silâlı ve yosma kiyimli çerkesler ve qumıqlar renkli bir manzara teşkil etiyorlar edi ki, körmegenlerge pek qızıqlı keldigi tabiiydir. Türkmen ve Samarqand ve Qafqaz palasları, kilimleri, örnekli qırğız kiyizleri ve qumuz savutları, Qazannıñ türlü renkli işleme kaloş ve çetikleri, Dağıstannıñ kümüş eşya silâları ve saire rus ve avrupa eşyasına oşamayıp, cümleniñ diqqatında bulunıyorlar edi. Vaqian gubernatorlardan alınmış teklife binaen baylar, bekler, töreler ve ağalar vilâyetlerde bulunan eşyalardan eñ güzellerini saylap, cem etip munasip adamlar tayin eterek Moskvaya könderdiklerinden aqiqat körülecek er ne bar ise sergiye cem etilmiş edi. Baylar, töreler ve ağalar özleri de mübaşir olaraq teşrif etmiş ediler. Bu ğayretleri ve bir çoq aqçalar sarf ettikleri quru-quruya degil edi, çünki gubernatorlar er biriniñ ağızına birer parmaq bal silip, birer medal almaq hayallarını göñüllerine qoymış edi. Şurasını setr etmege, gizlemege acet yoqtır ki, cümlemiz medal taqmayı pek severiz. Köküslik bar ise bulunır, kümüşten ise altından etmege çapar çapalarız ve bazan medal delisi olurız. Zahiren, parlaq ve qızıqlı körülen sergimiz ve alımız batınen böyle degil edi. Başqa milletlerniñ şubelerine nisbet etildikte ve bunlara mevcut-i alât-ı sanaiye er yerde maqbul ve müteber eşyayı ticariye ve emtiye qarşısında o bizim baqır qumğanlar, qumuz tustulğanları, renkli palaslar, kümüş quşaq ve hancerler iç mesabesinde qalıyorlar edi. Meselâ, polâk ve latış şubelerinde kösterilen bir maşina bizim yüz ustanıñ el işinden daa ziyade iş ve fayda çıqardığı pek az bir mulâhaza ile añlaşılmaqta edi. Nazarı ibretle baqıldıqça, dünya işlerinde, kâr ve kespte cümle milletlerden keride qaldığımız, serginiñ lisanı halından zahir edi. Lâkin aramızda bunları kören, añlayan yoq edi. Zaten, bütün şubelerimizde bu yolda nazar ve fikir etken körülmeyur edi. Fikirsizlik o derecelerge barmış edi ki, atta sartlar noğayları, noğaylar sartları, er ekisi Kavkaz musulmanlarını ve cümlesi beraber qırğız-qazaq qardaşlarını körmeyur, bilmeyur kibi ediler. Körüşmez, meclis etmez ediler. Ancaq birer selâm ile iktifa olunıp, cuma künleri cami azbarında, lâkin yene fırqa-fırqa toplaşır ve namazdan soñra fırqa-fırqa sergi şubelerine dağılır keterler edi. Sergi munasebeti ile 40 yılda bir kere bir maalle tesadüfen cem olmuş din ve til qardaşları böyle bir meclisi kebirden istifade etip söyleşmek, añlaşmaq, birleşmek fikirlerinden pek uzaq dolanıyorlar edi. Bu ceetten istifade etilmiyor ise de, Moskvanıñ sair bereketlerinden belki lâziminden ziyade isse alınıyor edi. Traktirlerge, temaşahanelerge, cilveli musafir can marca ve matuşkalarğa olduqça revac beriliyor edi. Aqşam sergi bağlandıqtan soñra qırğızlar sartları, sartlar qırğızları ve bunlar da sairleri ozacaq kibi avuç-avuç aqçalar sepmekte büyük ğayret kösteriyorlar edi. Musafirperverligi ve subet ve cemiyet sevdigi ile sergi cemaatı arasında eñ ziyade malüm olan Es vilâyeti baylarından Yaqub efendi Bayçurin cenapları edi. Laskonni musafirhanesinde Yaqub efendiniñ bir nice bölmelerinden ibaret olan dairesinde er kün aşta ya çayda beş-on musulman bulunır ve ara-sıra vilâyetlerden kelen haberler aytılıp, bir derece meslekli meclis etilmiş olur. Yaqub bay açıq kiseli, açıq tilli bir kişi olduğından, meclisinde ulemadan, tuccardan ve sair sınıflardan adamlar bulunır ve ticareti sebepli qırğız ve turkestaniy ve kavkazlı ile bir hayli munasebeti olduğından, meclislerinde tesadüfen er vilâyetten adam bulunır edi ve bundan böyle de meclislerinde başqa bir güzellik ve emiyet olurdı. Künlerden bir kün Yaqub bayıñ çay meclisinde 18 qadar türlü musafir bulundığı alda poçtacı bir mektüp ketirdi. Mektüp vilâyetten edi. Yaqub bay mektüpni közden keçirdikten soñ, er kesin köz sualine cevaben, Yurttan, amanlıq yazıyorlar. Em de Daniyal bekiñ tezden Moskvaya kelecegini haber etiyorlar. Dedi. Meclis bir şey söylemeyüp yine çay alemine daldı. Ancaq aradan biri, Şu kişini pek ğayretli bir zat dep söyleyurlar ibaresini ortaya attı. Bunıñ üzerine bir-eki kelimeler daa söylendi ve kelse körermiz kibi subet başqa maddelerge keçirildi. Vaqa Daniyalbek Dağlarovnıñ ismi halq arasında hayli malüm bir isim olmuş edi. Nişleyim namı ile neşir ettigi risalesi ve Es vilâyetinde Aqmırza qaryesiniñ ealisini büyük bir belâdan qurtardığı namına şüret bermiş edi. Mezkür qaryeniñ musulmanları er nasıl ise dönmüş, rus olmuş kibi, rus Krişçeniye defterinde qayd olunmışlar edi. Amma aqiqat alda tam musulman bulunıyorlar edi. Resmiy qayda itibar eterek, bunlar rus olduqları alda gizli musulmanlıq tutalar qabaatı ile müttehem olıp umumen Sibiryaya sürülmek allarına keldikte, baylarnıñ birinden bu iş Daniyal bekiñ qulağına çatıp kemalatı qanuniyesi sayesinde mezkür qaryeyi Sibirya yolundan qaytarıp islâmiyeti açıq tutmaya nizamen uquq alıp bermiş edi. Moskova sergisinde bulunan musulmanlarnıñ bir haylisi bu işi bilip, kelse körermiz fikirine kelmişler. Daniyal bek Qara deñiz kenarı Qı vilâyetinde dünyaya kelmiş edi. Türk-tatar hanedanına mensüp ise de, qavmin pek müteber ve eski ocaqlarından olmayıp, tamırlarında areket etken qan, türk mayası olduğı alda, belki biraz da ğayrı türk qanı ile qarışıq olması itimal edi. Deşt-i Qıpçaqtan çıqmış ve Aziya ile Avrupanıñ bir çoq yerlerinde cayramış evlâd-ı türk er keldigi yerlerde yerli eali ile hayli qarışmıştır. İrana akim olmuş evlâd-ı türk bir derece fars qanı qabul ettigi kibi, Anadolu ve Rumeliye saip olğanları rum, çerkes, arap ile imtizac etmişlerdir. Rusiyeyi istilâ etip iptida büyük Altın Ordu hanlığını teşkil etken türkler bade bir nice ufaq ükümetlerge munqasım olıp fin, bulğar ve slavân ile qarıştıqları azırdaki qıyafet ve çerelerinden zahir olmaqtadır. Bunıñ ile beraber er qaysı iqlimde olursa olsun, er qaysı bir millet ile qarışmıq olursa olsun, evlâd-ı türk türklügi muhafaza etmiştir. Lisanı yene türk lisanıdır, qıyafet ve çeresinde türklük ve tabiatında eski türk ğareti mevcuttır. Er qaysı qıtalardan birer türk kişisi bir yerge ketirip diqqat eterseñiz, er birinde eser-i diyar nişaneleri bulunacağı kibi, cümlesinde manen ve madeten türklük hasiyetleri körürsiz. İşte Daniyal bek de böyle bir türk edi. Damarlarında çerkes, gürci, belki rum qanı bulunıyorsa da, atalıq eseri has türk qanı, cümlesine ğalebe eterek çeresinde ve eval-i manevesinde eski türk hasiyetleri mevcut edi. Pederi Ali bek Dağlarov hayli mülk saibi bir zadegân ve rus memuriyeti itibarı ile kapitan payesine bir adam edi. Türkiy oqup yazmaq bilmez, rusça az bilir bir kişi ise de, general-gubernatorıñ muradınca maiyetine qabul etilip, aqırın-aqırın ilerileyip, kapitan payesine nail olmuş edi. Küçlü, nufuzlı general-gubernator rusların eñ büyük familiyalarından ğayet zengin bir knâz edi. Üç-beş vilâyeti birden idare eterek, yarım ükümdar qadar mustaqilen iş körer edi. Müteber musulmanları özüne yaqın tutıp, oğullarını türlü hızmetlerge nasip eterek, terbiye ve böylece rus adetlerine ve medeniyetine alıştırmaq usul-ı idaresinden edi. General-gubernatornıñ sarayında, sofrasında, meclislerinde, temaşalarında sair memurlar ile aralaş bulunan bizim bekzadelerniñ aqlı, ilmi artmasa da, oyun, muzıka, karta, şampanskiy, bal ve teatro ne olduqlarını ögreniyorlar edi. Başlarında kokarda, omuzlarında apalet, köküslerinde bir-eki orden olaraq, bizim bekler ve ağalar dahi münever ve obrazovannıy olmuş kibi, rus cemiyetinde dahil olurlar edi ve bu payeyi ğayet taqdis eterler ve bunıñ içün de. Ata-ecdattan qalmış mal ve mülkü israf eterler edi. General-gubernator cenaplarınıñ musulman müteberanına yüz ve meydan berdigine bazı hususiy sebepler de bar edi. Meselâ, Alibek Dağlarovnıñ atası Üsein bek qap-qara bir cail, dağ ayusı kibi bir ağa olduğı alda knâzniñ emiri ile çinovnik qayd olunmış edi. Senede bir-eki mertebe knâzniñ huzurına kelip sofrasında bulunır edi. İşbu Üsein bekniñ eli ile cenap knâz musulmanlardan bir hayli bağ-bağçalar alıp, vilâyetin eñ güzel ve qıymetli maalinde büyük bir malnıñ saibi olmuş edi. General-gubernator komissioneri bulunan Üsein bekniñ oğlu Ali bek general-gubernatornıñ resmiy tercimanı edi. Ali bekke birinci rutbe berilecekte nizamen yengil bir imtihan lâzim edi. Bu imtihan ale vilâyette destan olaraq söyleniyor. Künlerden bir kün knâz general baş kâtibinden Ali Dağlarovı sordı ve birinci rutbe imtihanına kelmesini emir etti. İşten, atası bekke haber berildi. Tayin olunmış künde ata ve oğul general-gubernator sarayına keldiler ve sair işler, dokladlar baqılıp imzalandıqtan soñra, Üsein ve Ali bekler içeriye, huzura çağırıldılar. İmtihan huzurda etilecek edi. Üsein bek ile oğlu Ali bek içeriye kirdiklerinde knâz qart bekke baş selâm berip, oturmaya orun kösterdi ve Ali bekke muracaat etip, İmtihana azırlandıñızmı? dedi. Ebet, ziyadar efendim. Oqup yazmaq bilirmisiñiz? Ebet, ziyadarım. İlimi esap da bilirmisiñiz? Ebet, efendim. Şiir ve temsilâttan hıfz ettigiñiz şeyler barmı? Bardır, efendim. Ne kibi? Meraqlı kişi, maymun ve közlük, mavı deñiz dalğalarından. Ha, şu Mavı deñiz dalğalarından şiirini söyleñiz baqalım. Ali bek atasınıñ közüne baqıp, yengilce öksürdikten soñra başladı. Mavı deñiz dalğaları üstünden uçuyor, uçuyor. Amma biçare bek efendi ne uçduğını unutmış olıp, şu uçuyor, uçuyor lafzıle boğulıp qızarıp qaldı. Qart Üsein bek oğlunıñ bu alından hicap eterek ve açuvlanıp ayağa turıp, Hayvan! Yigirmiye keldiñ, ale uçan ne olduğını bilmediñmi? Quş uçar, quş! Eşek uçmaz! dedi. Üsein bekniñ bu sözlerini eşitken knâz ha-ha-ha ile qatıp qaldıqtan soñra, Yeter, yeter, pek güzel bildi dep yazıñız, birinci rutbesi verilsin emirini kâtibe berdi. İmtihan bunıñ ile tamam oldı. Knâzniñ külküden sıqılıp qaldığı bu şey degil edi. Şair aq yelkenli gemini quşa teşbih ederek, geminiñ yelken açıp deñiz üzerinde ketişine uçuyor demiş edi. Alibek ise geminiñ rusça ismi olan korabl lafzını unuttığından uçuyor, uçuyor sözünde toqtap qalmış edi. Er nasıl ise, ata-oğul beraberce imtihan berip knâzdan çıqtılar. Az vaqıt soñra Ali bekke birinci rutbe berildi. Alibek doğru, açıq sözlü bir adam. Tez qızar ve aman qılıncını çeker bir adam ise de, arqadaşları arasında sevimli bir kişi edi. 1848 senesi knâz general Dağıstan seferine serdar olduğı alda Ali beki maiyetine alıp kantselâriya tercimanını ofitser etti. Bu seferden keri keldikte Alibek Dağlarov poruçik, yani asker yüzbaşısı rutbesini alıp keldi. Merhametli knâz Alibeki ğayet iradlı bir uyezde naçalnik muavini tayin etip könderdi. Bu pek güzel bir memuriyet edi. Aqça qazanılacaq bir post edi. Lâkin Alibek bu cins adamlardan degil edi. Maalim memuriyetine barıp uyezdi naçalnikniñ işi ve areketini kördigi ile bunıñ ile söze kelişip, aram yemem dep, kâğıt ve ruhseti lâzime beklemeyip, qaytıp knâze kelmiş edi. Dağlarov, ne keldiñiz? İstifa bermege keldim, artıq hızmet etmek istemeyurım, ketip mülkümi baqmaq lâzim. Knâzin eşitken haberi olaraq dağ oğlu, doğru cigetke bir söz söylemeyip, ruhset ve musaade ile kapitan rutbesi berdi. Bundan böyle Alibek qaryesine, hanesine qayttı. Daa evelce evlenmiş olduğından 1850 senesinde oğlu doğıp, ismi Daniyal qonulmış edi. Daniyalnıñ validesi tesirli ve sabit bir tabiata malik bir hanım edi. Fenniy usul terbiyeden malümatı yoq ise de, fıtratı tabiyesi, sebatı daimesi ve dindarlığı ile oğluna büyük bir tesiri bar edi. Daniyal validesinden em çoq qorqar, em çoq sever edi. Doğrulığa, ciddiylige, başladığı işi bitirmege ve bade milletke muabbet etmege ögretken, alıştıran hanım valide edi. Alibek oğlunı çoq sever edi, lâkin çocuğa bir türlü tesir olmaz edi. Valide, Merğube hanımnıñ alından ve bazı-bazı oğluna söyledigi diniy ve yaki milliy ikâyelerden Daniyal pek müteessir olıp, qalbi, vicdanı iyileşiyor, cılanıyor edi. Validesinden eşidigi qaramanlar kibi bir qaraman, merhametli cigitler kibi merhametli ve musulmanlarğa yardım bericiler kibi yardımcı olmayı hayallanır edi. Validesiniñ közlerine baqıp, Anay, men de şöyle olurım, men de şöyle işlerim, diyordı. Validesi de keyflenip, Daniyalnıñ başını sıypap, Ebet, oğlum, öyle kerek. Öyle olursañ, men de seni daa çoq severim, dep terğip eter. Valideniñ dersleri Daniyalnıñ ruhuna pek müfit rızıq ve ğıda oluyor edi. Bade tabiat ve işlerinde er ne yahşılıq körüldi ise, ep valide derslerinden aldığı maneviyatın semeratı edi. Aqranı olan qariye çocuqları ile oynadıqta Daniyalnıñ bir taraftan merhameti, diger taraftan ciddiyet ve ğayreti körülmekte edi. Yedi-sekiz yaşlarına keldigi ile Daniyal bek mektebe berildi. Oca efendi bek oğlunı başqa şagirdler kibi körmeyip, öz yanına oturtıp, derslerine ayrıca diqqat etiyor edi. Bir qaç aylar elifbe ile, bir sene heftiyeki şerif ile oğraşıp, Daniyal bek üç al ile eki senede qara tanıp yartı-yurtu Quran oqumaya başladı. Keçmiş zamanlarda bu qadarçıq oqup büyük teraqqi ad olunıyor edi. Pek ziyrek diye Daniyalı, pek mahir diye mollayı er kes medh etiyor edi. Alibek oğlunıñ derslerinden pek memnün olıp, Daniyal mektepten qayttığı saatlarda rastkeldikte muabbet kösterip, başını sıypap sever edi. Eski zamannıñ sibyan mekteplerinde ilmi din Quran oqumaq ile beş farzı bilmekten ibret edi. Yazı, esap, mufassal, ilmi al, imlâ ve saire ders etilmek adet degil edi. Ulüm-i arabiye tasil etmek isteyenler büyük mekteplerge, medreselerge keçip oqurlar edi. Töre, mırza ve bek oğulları imam-hatip cietlerine köz etmeklerinden medrese qapısından baqmazlar edi. Daniyal bek Quran oqumaya başladığı ile pederi Ali bek bunı rusça oqutmaq ve bundan böyle ileride ofitser ya çinovnik etmek hayalarına tüşmüş edi. Amma valide hanımıñ terbiye ve oquv hususta fikri başqa olduğından Ali bek işin muzakeresinden çekiniyor edi. Hane işlerinde Merğube hanımıñ nufuzı büyük ve Ali bekke daim ğalip edi. Künlerden bir kün hanım hazretleri ğayet keyfli ve mulâyim olduğı bir saatta Alibek fırsat bulıp, muabbetli bir ses ile hanıma muracaat etti. Eki közüm, pravleniye yazıcısını davet etip, Daniyala biraz rusça ders berdirsek, biraz rusça oqutsaq nasıl olur? dedikte, hanım qaşlarını çatıp, Bunıñ lüzümi nedir? diye ilânı harp etti. Ha, canım, Daniyal sairler kibi çoban olıp qalmaq munasip degildir, rusça oqursa, belki polkovnik yaki uyezd akimi ola bilir, yahşı olmazmı, medallar, ordenler alır. Bek efendi, siziñ ve qartatanıñ rutbeleri, medalları Daniyala em yeter. Üç-dört büyük mülklerimiz bunlara israf ve qurban oldı. Elde qalmış malımız ile polkovnik qapısı açılıp yapılmaz, polkovnik sofrası qurutılıp donatılmaz. Polkovnik olmasa, uyezd naçalnigi olur, em rağbeti köp, em aqçası köp olur. Demek oluyor ki, Daniyalı İvan İvanıç sıfatına qoymaq istiyorsız, öylemi? diye hanım efendi beke bir sançtı. Bu İvan İvanıç hızmetten azil olunıp, aç qalıp, ağaların bebeklerin eski kiyimlerini kiyip kezdigi ile meşur edi. Bek efendi hanımnıñ qarşı bardığından biraz hıdetlenip, Ha, canım, İvan İvanıçı söylüyorsıñ, Kondratı bilmiyormısıñ? dedi. Bu Kondrat uyezdnıye nasıp olundıqta teşik, yırtıq çızma ile kelip, 12 sene soñra bir çoq beklerin mal ve mülküni satın aldığı ve yaki qarz aqça berip terehhun ettigi ile meşur edi. Hanım efendi Kondratın ismini eşitdigi ile oturdigi yerde tiklenip, Aman, bek efendi, aman, oğlumızı Kondratamı oşatmaq istiyorsız? Sağlarnıñ kölmegine, ölenlerniñ kefinlerine köz ettirmekmi istiyorsız? İstemem. Daniyalım az bulsın da, az aşasın, lâkin aşadığı elâl olsun. Er alda malımız, mülkümiz bar, Daniyala yetişir. Amma biraz rusça oqusın deseñiz, öz keregine yeterlik oqusın, ziyadesi lâzim degil. Hanım ile bek arasında bir nice defa böyle muqalemeler etilmiş edi. Rusça oquvdan hanımıñ qorqusı asılsız ve bildigi naqıs ise de, malümatına köre, qorqmaya aqqı bar edi. Rusça oqumış beklerin, ağaların ata-baba mal ve mülkleri satılıp israf olundıqları, bir çoq emsali ile müsbet oldığı ve apalet ile medal qarın toydurmadıqları hanıma malüm oldığından, rus ilminden pek qorqar edi. Lâkin zatında ilim ve marifetke duşman degil edi. Daniyal bekin tasil ve terbiyesine dair pederi Ali bek ile validesi Merğube hanım arasında hayli bahisler ola keldigi alda, ahırısı çocuq on yaşına keldikte vilâyet merkezi gimnaziyasına berdiler. Hanım efendi, naçare, oğlunı biraz oqutmaq içün Allağa emanet eterek şeerge könderdi. Bir sene daa, bir sene daa oqusın diye, Daniyal bek sekiz sene gimnaziyada qalıp, bu mektebi lâzimince ikmal etti. Valide hanım şeerge bardıqta ve oğlu qariyege keldikte, er ne qadar eterse de, zararlı bir al körmeyip, bitmez-tükenmez oquvlarğa sabır eter edi. Bahusus ki, Daniyal bek oquya aves eterek, biraz daa oqumaq kerek olduğını söyleyip, validesiniñ rızasını alırdı. Qariye imamınıñ İlim deryadır, 30 sene oqudım da, ancaq bir kenara bara bildim dedigi de hanım efendiye teselli beriyor edi. Daniyal bek gimnaziyada bulundıqta pederi Ali bek vefat etip, mülk idaresi hanım ile qart atalıq elinde qalmış edi. Böyle işke de, oğlunıñ ricasından keçmeyip, valide hanım idare ile meşğul olaraq, Daniyalnıñ tasiline musaade ve sabır eterdi. Barsın, rusların cümle zakonlarını bilsin, musulmanları mudafaa edecegim diyor. Savap iş olur fikrine arqa beriyor edi. 1870-nci senesi Rusiyede tecdit ve islâhat fikirleriniñ eñ qaynaq zamanında Daniyal bek em darülfununnıñ uquq şubesini ikmal etip çıqtı. Bir sene qadar istirahatqa qarar berip, şeerden qariyesine qaytıp validesi beraberinde bulundı. Sevastopol muharebesinde Rusiyeniñ duçar olduğı mağlübiyet ve imperator Ekinci Aleksandrnıñ icra ettigi islâhat rus efkârını uyandırıp, eskilik, köhnelik ve marifetsizlik ile dünyada milletin yaşaması mümkün olmadığı cümle münevver rusları Vatan oğruna areketke ketirmiş edi. Er kes esbap-ı teraqqi ve taalâdan bahis ve bir çoq gençler avam arasında tüşüp, mujikleri bile uyandırmaya çalışıyorlar edi. Rus cemiyetiniñ bu alı rus yaşlarınıñ ve atta qızlarınıñ millet ve maarifet içün fedakârlıqları Daniyal bekke büyük bir ders ve misal olmuş edi. Qariyesine qaytıp bir hayli raatlandıqtan soñra, tasili bitirdik, bilecegi bildik, şimdi nişleyim fikrine tüşip, bu mesele ile oğraşmaya başladı. Eñ iptida göñlüne kelen milletke hızmet edi. Rusların, polâkların, ermenilerin ziyalıları ve gençleri ya millet diye dünya ve maişet mucalesine atıldıqları alda, Daniyalın da öz milletine hızmet avesine tüştügi pek tabiy edi. Sair cümle milletlerniñ bir çoq hadimesi, mühibi bulundığı alda. Öz alında yalıñız ve kişisiz qalmış millet de mensup bulundığı millet-i islâmiye olduğını körünce vicdanı bir qat daa areketke kelip qattı sürette ümrüni, bilgisini ve cümle iqtidarını şu milletke qarar berdi. Nişlemeli, işi niçik başlamalı fikiri ile meşğul olaraq saatlerce tefekkürde bulunan Daniyalı kören validesi, oğlunıñ alını teftiş etmek qastı ile bölmesine kirip, usul ile özünce muqalemelerge tutunır edi. Muabbetli qartçığın yoqlama suallerine cevaben Daniyal fikirlerini açıp, milletke olan muabbetini izhar eterek validesini hoşnut eterdi. Tasil-i ilim ve marifet sayesinde oğlunıñ musulmanlığı, duçarı zaaf olmayıp muabbet-i milliyesi uyandığını ve başqa bekzadeler kibi olur-olmaz şeylerge aves etmedigini añlap, hayır dualarda bulunır edi. Validesi ile ettigi muşaverelerden Daniyal bek pek çoq istifade etiyor edi. Bir çoq fikir ve tasavvuratı validesi tarafından muaheze ve red olunıp adat ve efkâr-ı milliyege muhalif olduqları kösteriliyor edi. Bu muqalemeler sayesinde Daniyalnıñ közü açılıp, hızmet etecegi milletin al ve evalına aşna olmadığını añladı. Bundan böyle işke tutunmazdan evel millet arasına tüşip alını, keregini, barını, yoğunı körip körmek lüzumına qaniy oldı. Milletin alına aşna olmadıqça milletke hızmet mümkün olamayacağını añladığı ile Daniyal bek, bu ceette ilim ve malümatnı arttırmaya qarar berip, millet arasına atıldı. Köy ve qariye toylarında, derviş ve ülema meclislerinde, bekler ve ağalar ziyafetlerinde, medrese bölmelerinde ve sair milliy er türlü içtimalarda bulunıp, az söylep, çoq diñlep, bir sene qadar ameliy dersler aldı. Daniyal bek bir sene qadar halq arasında kezip dolanıp, köy, aul ealiniñ esnaf, tacir, bek ve bekzade sınıflarınıñ al ve evalına ve ahlâqlarına aşna oldı. Er sınıfınıñ yahşı ceetlerini ve uyğunsız allarını körip ögrenip, eval ve zaafı milliyi neden ibaret ve nege acetli ve muhtac olduğını añlamıştı. Alim sıfatında caillerin, qasip mair sıfatında şarlatanların, qarınca basmaz taqva sıfatında zahirlerin, halq ögünde abdest alıp tenhada namaz qılmazların, qart babaylardan qalmış mal ve mülk sayesine boştan quru ağalıq, ümeralıq satanların, 20 yıl tasilde yatıp yene yazı yazmaların, er şeyden bibehre olıp özüni eflatun zan etkenlerin kesiret üzere bulundığını körip hayli meyüs olmuştı. Lâkin muabbeti milliyesi ve ötkün közü ile milletin sağ olduğını sezmiş ve körmüş edi. Vucut-ı millet qara duman kibi qaplanmış cealet köterilse ve qotur kibi vucut-ı milletni lekelemiş çürük qabuqlar köçürilse, vucut-ı millet taze can bulacağına, kesb-i quvet etecegine qanaat asıl etmiş edi. Nişlemeli, işi nereden tutmalı, sönmüş qalpleri ne ile uyandırmalı, basireti kesmiş perdeleri ne ile kötermeli ve ğaflet sahrasında serilip qalmış qoca bir milleti ne ile ayağa turğuzmalı kibi sualler ile hayli zaman oğraşmıştı. Köy ve mülk işlerini validesi hanımğa emanet eterek, Daniyal bek vilâyet merkezine köçip advokat sınıfına qayd olundı. Memuriyetten hoşlanmaz olduğı alda advokatlıq umurı Daniyalğa pek muvafıq körünüyor edi. Olur-olmaz işleri qabul etmeyip, boynuna aldığı işleri yahşı tahqiq etip, yoğurıp, ekseri alda davasını mahkemelerge qabul ettirdiginden az vaqıtta ismi şüret bulup ruslar ve musulmanlar arasında emniyet kesp etmiş edi. İş kişisi namını almış Daniyal bek pek o qadar tilli bir adam degil edi. Yaqınca bilmeyenlerge adiy ve er kes kibi bir kişi körünir edi. Amma aqiqatta ciddiy fikirli, sebatlı, er işke el uzatmaz, Faqat tuttuğını bıraqmaz, taşlamaz bir adam edi. Daniyal şarıldap-gürüldep söyleyenlerden degil edi, az söylenir edi, bu yüzden rus cemaatı ve bahusus qadın-qız arasında eglenceli cigitlerden add olunmaz edi. Ağır tabiatlı edi. Lâkin söz ve bahis, meşğul bulundığı meselelerden bir nevi bahusus diyanet ve milliyetke keldikte Daniyalnıñ qaşları çatışıp, tili çezilip, saatlerce söylenir ve dediklerini añlatır ve diñletir edi. Lâtife ve kinayege qarşı mulâyemet ve çıdam kösterir, birden bir iddetlenmez, ağır tabiatlı bir kişi edi, amma iddetlendikte, Deşt-i Qıpçaq boranı kibi elge, avuçqa sığmaz, dere-töpe demez, qoray olsun, ağaç olsun qoparır keçer edi. Bu yavaş, ağır adamnıñ bir iddeti hayli zaman aqranları arasında mezkür, şeerde ve civarında ikâye olmuş edi. Bir kün sekiz-on kişi, rus, ermeni, yahudi ve musulman, şeerin büyük aşhanesinde bir sofrada dostça yemek yiyorlar edi. Güzel-güzel subet etiliyor, lâtifeler, külüç maqaleler söyleniyor edi. Söz sırası keldikte Daniyal bek meseleden ötrü bir qaç kelime söyledi. Aradan biri, maalsiz ve munasebetsiz olaraq, aqaret davuşı ile, Baqın, baqın tatar oğluna ne diyor, dedi. Açuvdan Daniyalnıñ çeresi qıp-qızıl oldı ise de, içteki areketi duydurmayıp, adeti üzre soğuq-soğuq, Eger siz maña tatar demeyip başqa bir nam bermiş olsañız, bu çorba çanağını başıñıza urıp parlardım, dedi. Muhatabı külümsirep, Vay bekim, kerçekmi? ibaresini söyler-söylemez, Daniyal bek yerinden atılıp, sofradaki çorba çanağını qapqaçlap, mısqılcınıñ başına qarşı fırlattı. Şükürler olsun ki, erif sofra astına gizlenmege muvaffaq olıp, ağır çanaq qarşı divarğa urulıp çil-parça oldı. Böyle olmasa, erifin başı ketmiş edi. Dostlarından biri, Daniyal bek çıldırdıñızmı, nedir, diye yerine oturttı. Öteki çekildi ve iç bir şey olmamış kibi yemege, subetke devam etti. Boran keçti. Advokatlıq işine tutulıp, özüne ad ve şüret qazanmaq ile beraber, Daniyal bek millet umurını fikir etken, oylamadan alı qalmaz edi. Adiy nazardan, milletin alı pek ağır ve çaresiz kibi körünüyor edi. Ziyalı, obrazovanıy sınıfı, biraz çinovnik ve askeriy memurlardan, ulemayı milliye bir çoq mollalardan ibaret edi ki, bunların ekseri umurı dünya ve asırnıñ evalından bihaber olduqtan maada ulüm-i diniyede em pek zayıf ediler. Ziyalı musulmanlar öz memuriyetleri ile meşğul olduqlarından maada ana tilinde yazı ve kitabet bilmezler ve edebiyatı milliyeden habersiz ediler. Bu alda bunlar millet başı olmaqtan çoq uzaq bulunıyorlar edi ve milletin alını fikir etmek adetlerinden degil edi. Ulema qısmı ise cami ya medresede bir orun almaq ve böylece yerleştikten soñra öz raatlarına baqalar edi. Cemaat ancaq toyda, at qoşusında yaki cenaze namazında birleşir ve bade dağılır keterdi. Başqa türlü cıyın bilmezler, etmezler edi. Kâsip ve tuccar sınıfı, keza, öz işi ile meşğul olıp, toyda, pilâv sofrasında yaki cenaze duasında bulunmaq ile umur-ı milliye, ihtiyacat ve maişet-i cemiyet tamam olur zanında ediler. Er kes de böyle zan eterdi. Savap qastı ile biri bir cami ya mektep bina ettirse, yaki cemaatça qoşulıp şöyle bir iş işlense, pek büyük vaqialardan, pek müim esbap-ı ayatiyelerden ad olunır edi. Başqa iş, başqa tedbir körünmez, eşitilmez edi. Çünki bilen, fikir etken yoq edi. Ziyalı ağalar, bekler, töreler bu qadarçıq olsun bile millet işine qarışmazlar edi. Yaşlıqta kantselâriyada yaki polklarda, klub ve bal meclislerinde ve bade mülklerinde kün keçirirler edi. Millet bir başqa, bunlar bir başqa ömür eterler edi. Ancaq yılda eki mertebe Ramazan ve Qurban bayramlarında biraz halqlarğa qoşulır edi. Bu da bayram hayırlatmaq, qol, etek öptürmekten ibaret olıp keçer. Bir taraftan ümerasız, diger taraftan ülemasız kibi qalmış millet, dünyanıñ ve işlerin tebdil-tağayurından şaşmış, neden ne olduğını bilmez bir alda, küç al keçinir, küç al rızıq bulur bir sürette yaşar edi. Alim körse, pul bermek, emir körse, el öpmekten başqa milletin bildigi bir şey yoq edi. Velhasıl, vucut-i millet canı çıqmamış bir meyit-i kebir sürette edi. Meslek-i milliye, mutalip-i cemiye, efkâr-ı umumiye yoq edi. Er kes başqa-başqa ve cümle beraberce hab-ı ğafletke kirmiş, hurul-hurul uyumaqta edi. Bu alı kören Daniyal bekiñ göñlü qara qanlarğa batıp, başı efkârıñ ğaleyanından, areketinden çatlar derecelerge kelir edi. Nişlemeli? Millet uyumış ise, ne ile uyandırmalı? Hasta ise, ne ile devalamalı? Yaralanmış ise, yarasını ne ile bağlamalı? Sehirlenmiş ise, sihri ne ile bozmalı da, canını, vucudını areketke ketirmeli? Saatlerce bunları fikir eterek Daniyal bek yorulır, ezilir edi. Künleri, ayları böyle keçer edi. Meseleyi al etmek er ne qadar küç ve muşkül ise de, şiddetli olan muabbet-i milliyesi buna sabır ve ümüt bererek sebatına, fikrine quvet olurdı. Daniyal bekiñ sebat ve ümütine bir sebep daa bar edi. Er ne qadar musulmanlarğa vaqtı keçmiş bir millet, atta milleti merhume demek adet olmuş ise de, Daniyal bek bu zanda degil edi. Başqalarınıñ sözlerini ciddiy muahazadan keçirip, tarih-etnografiya ve iqtisat nazarlarından bir çoq tedqiqatı hususiye semeresi olaraq, milletin tiri olduğına, ancaq qattı uyquda bulundığına qanaat ve itiqat etmiş edi. Uyanırsa, ayağa qalqacağına ve sair milletler kibi ilerige ketecegine qatiyen emin edi. Daniyal bekiñ quvet-i maneviyesi bu nazarı ile, bu imanı.